Уораҕайга үтүө күн үүннэ. Бу идэтийбит таһымҥа айар эйгэҕэ уһуйааччы буолбуккут. Бэлиэр булпун аҕа үгэһинэн, ата иһинэн туһунан үтүө дьону аҕатар үгэс баар диэн. Бу үүттээх чэй тахтар. Онон түмүктээх чэйи ыпсырыйа-ыпсырыйа һээгэйи сэһэргэһиэҕиҥ, атахтарса олорон кэпсэтиэҕиҥ, кэпсиэҕиҥ, быһааргы истиэхпин баҕарабын курдук күн дьаалыйаҕый диэн этэрим. Уонна билиһиннэрии курдук бары Уйбаан Дооһо диэн үрдээх талааннаах турар урут буоланна манна бастаан иннинэ буоланна ол кэнниттэн буоланна приемная коллегия диэн баар ол биһиэхэ диэбит дьоннор олох иэдээннээх улахан чистка чистилище диэтиэххэ дьэ ону ааһан баран аны секретариатка киирэҕин ол секретариат тибэрдиигинэн дьэ гыннаҕына дьэ биирдэ Суруйааччы союһун чилиэнэ буолар диэн. Онтон бу биһи кэккэбититтэн, биһи көлүөнэттэн саамай бастакынан уонна этэргэ туохтары ничего без сучка, без задоринки киирэн хаалбыт союзка киирбит киһи бу Николай Алексеевич буолар. Онтон уонна суруйааччыларга билигин улахан генерал дуоһунастаах. Бэйэтин олох холкулууруспут диэн ааттыыр. Тугу бастакы тугу биһи Николай Алексеевич көрдөрөр Митингевый генералтан Биһиги бу үөрүүлээх түгэн суруйааччы союһун чилиэнэ буолуу диэн бииринэн үчүгэй, иккиһинэн тустаах киһиэхэ олоҕун уларытар түгэн. Оттон олох уларыйыыта диэн үчүгэй эрэ буолбатах, эмиэ куһаҕаннаах. Эмиэ туох аанньа буола киһи олоҕо уларыйара. Киһи дьылҕата уларыйара диэн. Онон кутталлаах да дьыала. Тоҕо диэтэххэ, эн мантан ыла олоҕуҥ атын олоҕунан, атын сыаннаһынан Ол биллэн турар, сыаннан аҕаабат киһи. Дьэ, ыраахтан көрдөххө дьэ, үчүгэй курдук суруйааччы диэн. Ол гынан баран күннэтэ олох олоруохха диэтэххэ күннэтэ олох тутуһуохха диэтэххэ сүрдээх ыарахан. Сүрдээх элбэх дьон дөрүүтүттэн Аккаастаныахха наада, букатын атын. Техническэй сбой диэн. Арахсыбат. Айыылар эрийдилэр дуо атыыргыһыллар диэтэ хайдах Хамсыыллаан истэ олохтоох Чанан бу кырдьык ити баһылай эппитин курдук суолта сүрдээх улахан. Суруйааччы хас биирдии суруйааччы киирдэҕинэ бу союз барыта үөрэр, союз барыта бигэргэтэр дьыалата буолар. Уонна тем более суруйааччы суруйааччыга тэҥэ суох арыый ымаахтаах, арыый киһи эрэлээх киһитэ харахха көннөнүөххэ киирдэҕинэ эмиэ уһуйааччылар бары үөрэллэр, союз барыта үөрэр уонна саҥа үлэһит кэлбитин курдук буоллаҕа. Ол буоллаҕына эмиэ саҥа үлэһит, саҥа үлэһиккэ киһи үөрэр баҕар. Үөрэтэн туһалаары үөрэтин кытта литература атын атын таһымҥа таһаарыа диэн. Ол буоллаҕына үөрэ туох эмиэ Бииринэн эйигин өрө көтөҕөр, иккиһинэн буоллаҕына ону толору кэтиэххэ дьэ эмиэ ыарахан. Эмиэ олохтон уларытыахха наада. Ол эмиэ туохтан эрэ аккаастаныахха наада. Эмиэ эмиэ кыһалҕа. Ол гынан баран Виталий-ттан хаамай үчүгэй диэн ити тугу өйдүүр эбит киһи тылы ирдэбили өйдүүр, кэмигэр өйдүүр. Наһаа элбэх киһи киһи атын киһи тылын ылыммат, өйдөөбөт буолааччы. Ола мүчү буолар. Билбитин биир диэн баран этиллэр буолааччы. Оннук киһиттэн отут бэйэтэ үчүгэйинэн эрэ таххар буоллаах. Уонна далаһаланан саҥа суолу ылар игин туга олох суох буолар. Виталий мин үөрэ көрбүтүм диэн кини киһи тылын бүттэх үчүгэйдик түргэнник ылына уонна киһи сааспыт тухары олохпутун уурбут дьыалабытыгар ким өйбүттэринэн буолбатах бэйэбит олохпутунан дьылҕабытынан билэр дьыалабыт этэр буолар. Ол иһин баҕар ордук туохтааҕы этэрбит буолуо уонна Суруйааччы ойуугар киирдэххинэ особенно бу кырдьаҕас Союз Ойуунускай убайын Ойуунускай союһа буолла. Сүрдээх элбэх көстүбэт эбээһинэһэ баар. Ити дьоннор Ону биһиги билэбит дуу, ол эбээһинэстэр? Ол эбээһинэстэр диэн холобура Ойуунускай да ити народнай суруйааччылар бука бары Эллэйиттэн ыла Үһүн биир убайдарбыт буоллаҕа. Син биир аймахтарбыт, син биир абаҕаларбыт, таайдарбыт курдук. Олор үбүлүөйдэрин ыытан, олор айымньылара таххарын эмиэ хонтуруоллаһан, ыйын гынан, уопсай үлэҕэ-хамнаска кыттыһан, элбэх бу элбэх эбии туох. Киһи бэйэтин эрэ көрүнэр буоллаҕа. Тус, тус бэйэтин айымньытын эрэ көрүнэр. Атын союзка киирбит киһи буолла уопсай үлэҕэ кыттыһан, онно көмөлөсүһэн киирэн барар. Ону Үгүстэр этиҥҥэ олох өйдөммөттөр. Ону дьэ Виталий итиннэ эмиэ олох ыал буолла. Биһиги ыалга сириэннэн киирдэ. Биһиги ыалга. Биһи ылгын уолбут буолла. Уонна оннук союз диэн быһыытынан оннук үлэлииргэ, ханныкка уонна бу поэзияҕа буола саҥа суруктары олох туруорунуоххун наада. Саамай кылаабынайа мин эйиэхэ ааспыт кэпсиим. Көннөрөр киһи, айымньытын көннөрөр киһи киһиттэн киһи Айымньытын көннөрбөт наһаа талааннаах дьоннор, классиктар, народнай суруйааччылар буолбут дьоннор кытары бааллар диэххэ. Хаарыан талааннарын дьон хайҕаа да хайҕаа да, улуу да улуу, улуу да улуу өлбүттэрин кэннэ иһин биир улуу да улуу бу эрэйдээҕи көрдөххүнэ түөрт хоһоон кэнниттэн түөрт строка кэнниттэн биэс куплет хостору. Уонна иккиһин хос аахпатым. Иккиһин хос көннөрбөтө. Олох элементарнай дьыала. Олох буотун чэпчэки аакиһа ааһан иһэн көннөрөр буол. Олох хахан онтон наһаа улахан урон ылар. Онтон ол чанчарык Ол киһиргээн киэбирэн, дьэ кини классиктар классик диэннэр. Хантан классик буолуой? Били афоризм курдук түөрт строка кырдьык чаҕылхай. Биэс куплеты суун аайы эттиҥ онно. Тоҕо уонна иккиһин аахпааччын онно. Издательство кэнниттэн киһи былыр туох диэн баар, туох диэн ааттанар? Сигнальный экземпляр той ол барааһынай тутум, ону ааҕар оту биирдик кыратык да көннөрөр. Грамматическай ошибкалаах, булатын олох историческай сыыһалаах. Дьоннор буоллаҕына редактор буолан куттанар ааттаах буоллаах киһини куттана көннөрбөт. Кэбис, бу народный Баҕар атын ис хоһоонноох буолуо диэн көннөрбөт. Дьэ ол эн классик буоларгын онно дьаабыланан дьабарайданан Тимэҕэ ырбаахылаах киһи курдук онно дьаабыланан тахсан Ол ыйаах хаалаҕын ким көннөрү өллөххүнэ сүргэ алдьархай народнай уйааччы хоһооно диэн баран. Ол чанчарыгын барда бүтүннүү барар. Ити бүктээх суох эппиэтинэстээх дьыала. Уонна ити мин эйиэхэ туһааннаах диэн Олох итини олох өйдөөн. Уонна поэзия хоһоон кинигэтэ 100 Чэ 90-тан, 80 хоһоонтон 120, 130, 150, онтон ордук буола оһох. Эн сылга үс кинигэтэ таһаарбыт бэрт буолар. Токонтон ордук киһи восприятиетын кыайан ылбат. Оччо хоһоон биир хоһоон биир роман курдук буолар. Туспа айымньы курдук, наһаа элбэх информацияны тор. Ону эн хайдах 300 хоһоону таһаардаххына, онтон ис хоһоон олохпутун атын буолар. Онно дьэ состоруллар элбэххэ араана дьэбили мөлтөх таххаайын. Таһымын аччатан кэбиһэрин кына. Тымнык үрдээх буолар. Итини мин маннык тылга эппэттэрэ буолар гынан баран, эн олоххор олох это судьбоноснай тыллар буолуохтарын наада. Олох дьин чахчы киһи хараҕа хатанар киһигин ол иһин мин этим. Биһи кырдык кырдыкка туох дьоннор тылым тиийэ оһоҕо диир дьонугар биһи саҥарааччы. Өйдүү оһоҕо диир дьоҥҥо биһи саҥарааччы айыллыах диэн. Дьон эн инникилээх бу литератураҕа саҥа суолун Ама алҕаан туран. Улуу Чыҥыс-Хаан кэлэти хууннар туһунан айымньытын бары билэр. Бу араас миигин Харысхалынан ыҥыртаран Ойуунускай музейыгар сэлэстибит. Өрө буолбата бастакы этиитэ эн анарааҥҥы ойууска туох сыһыаннааххыный диэн аҕаламмыта. Сыһыан уох диэн. Онтон оҥоруллан те Баҕа дьылҕатын хайдах муннаха хайдаҕын үрдээх дириҥник кэпсэтии барбыта, кэпсээбитэ. Онно тымныы барытын өйдөөбүтүм. Онно хаамыарны биир эппитэ биир дойдулааҕын устун хайдаах киһи. Ону мин Макыла хаалан. Ону ти Чэ, туох диэн, билиһиннэрии бу Наталья Ивановна бары үлэҕи АПР муйасын председателэ, Нурунар поэт, уһуйааччы. Кинини кытта биһи мин аҕам хаамый кыһыл көмүс букуһа Оҕобуом Маппый, Балаан, Коля биир аларбыт Алексей Бүөккэ. Ити маҥаннарынан биһи олдохпутун билэр этибит. Махадыр ол иһин ити наар инэ этибит. Аты биһи ийэбит буоллаҕына Игорь быраата Толсубуот Бүөккэ эмиэ маҥаныы илин хоту бөртөлүккэ диэххэ. Наталья Ивановна ити дьон бартын билэрэ буолуо дии саныыбын. Эдэр сааһыгар онон ити хаттара Ити бу иһин ити хаҕалаах. Онон Наталья Ивановна култуураҕа халайааччы эрдэхпинэ биирдэ иккитэ тахха сылдьыбыта. Тулатыгар буллаҕына суорун омоллооннуун биирдэ туохха Чөркөөх музейыгар Эртюкова оччолордооҕу Ярославскай музей дириэктэрэ Надежда Наталья Ивановна мин онно буоларым онно. Ону буорун омуннаабытын бары билээ айахтаах таҕыста буолтун оҕо курдук тоҕолааны, нигилиир даҕаны, оҕо сүгүрүнэй көмөҕөрө ханна барыйарбах. Онно дьэ биһини араастаан манна кынначчы тутта-тутта хааска түһэрбитэ, аҕыйах хааска баар, Наталья Ивановна баарын уйулҕа Онтон буолаҕынан Дегбаревикка Ойуунускай балаҕан аттыгар туохха Кыдьымахха от охсуллубут сиригэр Хадьымалга. Хадьымалга, Хадьымалга, Кыдьымах диэн тугу да Хадьымалга халлааны көрүөххэ диэн онно тиэрэ түһэ курбутун наһаа өйдүүр. Онно кытыллар үчүгэй баайдык Критче курдук кылгас кэпсээн кэпсээн. Онно төрдү халлааҥҥа этабыт аттыбытыгар бугуллар иҥин көрбөтөҕө. Оннотон Наталья Ивановна решение киинэ диэтигэр мин быраатым күн сириттэн барааттаан баҕам аайы онно араҥас сулустар истибиттэрин Онтон буолаҕына оччолорго кылгас кэмҥэ культура министиэристибэтигэр солбуйааччыны үлэлиир. Онно буоллаҕына Тааттатааҕы духовнай оскуолата диэн Улуу рукописпын көрдөрө сылдьыбытым уонна манна үлэлиир даҕаны Ленин пааматынньыгын аттыгар баран иһэн туран диэн хаһытаамын ону биэрбитим. Ол кинигэтэ бүлтээх аҕыйах ахсаан тахсыбыта, ону ити ийэтэ ол бастакы эйэн рукопиһы туттунан ити эйэтэ биэрээрин ылбата. Кинигэ тахсыбыта Таатта 100 сылыгар диэн 100 сыл устуута. Инна Николай Алексеевич Чыҥыс Хаантан мин бу халайар эйгэҕэ үрдээх элбэх гына афоризмын туһаммытын мин көрөөрү. Итинти. Оттон Николай Алексеевич билиһиннэрдэххэ итинник аас кэпсэтиибитин биһалтаспыппыт онно эрэ. Ол гынан баран мин киниэхэ үрдээх оҕом буруйдаахпыт. Тоҕо ааспыт үйэ 99 сыллаах бу культура алайа баран эрдэхпинэ Урсуҥҥа биһи Урсун диэтигэр чэйдии кэлбитим, убайбар онно харысхал баар этэ. Онно тиэ харысхаллаах харысхал этэн турар. Бу тиийэҥҥин академията тэрийдиибит. Таатта улууһугар. Онон дьэ ол театрга дьон муһунна тиийбиттэр дьонун эргэ боҕотуохтан кэллэ. Онно инньэ диэн тылы этэн Тааттатааҕы духуобунас академиятын тэрийиэхпит дуу диэммин кырдьаҕастарга эрэнним. Онтулар оҕонньор тыына Мандар Уус игин бара бааллар. Суруйуу буолан соһуйдулар тутула хаҥалаах кэллэ кэллэ. Ол кыһыыбар ити буруйбута бити 100 сылаах үлэ. Итинник уонна ол Николай Алексеевич ыйтан баран ити Николай Алексеевич оччолорго туохтаахын миэхэ урсун этэр. Эйиэхэ Николай Алексеевич этэр бу ойууска бэлэмнэнии хоһооннорун тылбааһын игин диэн этэн эппитин кыайан тылбааһы ылбаккабын. Кыайан болҕомтоҕун ылбаккабын бу Николай Алексеевич диэн буруйдаахпыт. Бырастыы да гыннаран мин этиэхпин баҕарабын бу. Тоҕо уонча ыллаах буолбатахха ыллаах уонча ыллаах. Онтон ити миэхэ хомойо да этибит туохтарда анаатаха анарааҥҥы дьоннор анарааҥҥы хайхаал деген өйдөбүллэрэ онно баар диэн өйдөбүлүн киирэрбит. Мин атаһан даҕаны Ойуунускайтан да халбаҥнаабат киһи. Ол чопчу, чахчы эбэтэр буллаҕына атын Ойуунускай ыйан киирбэттэн онно курдук бары баар киирэрдиэхпин баҕарабын. Хаһан да санаа миэхэ кыл да түгэнэ киирбэтэ. Онон ити Николай Алексеевич Кэпсэтэн баран, кэпсэтэн баран анааларбын истэн баран турбут уһуйааччы буолбут барыта онча буолбут уһу диэн саныыбын. Эдьиий Дораны билиһиннэрэр. Эдьиий Дораны биһи Уйгун Дьөгүөрүскэ буолан эмтээһиниттэн митиҥнэритэ билсибитим. Онтон була Таатта улууһугар халайа сылдьан онно үрдээх элбэх Ойуунускай игин улахан тэрээһиннэригэр ыҥыраммын сиэр-туом толорууга батыһа сылдьан хаста эмэ көрбүт дьоллоохпут. Оннооҕор иккиэн үһүөн буолан айаннаан иһэммит тохтоо диэн баран чааһы-чааһынан халымнаайы барытыгар сиэр-туом оҥорбутун бу айылҕа дьиҥнээхтик үлэлиирин мин онно итэҕэйэбин. Ким да көрөөччүҥ уһуох, оннук. Онно миэхэ хорудах кэлэр этэ. Эбитээри биир бөтүөн, бөтүөн диэн түөртэн лиитэрэлээх бөтүөн. Үүттэ, дьааһык арыыта, хас эмэ таас охто оҥороҕун диэн. Дьэ, онно булан атаҕалан дьэ, элбэх сиэри туомунна көрөн. Элбэх онно араас былыргы сиэрдэри туһутугар чупчулуу майгытыгар суруйуу ытыкта да батыына кини оҥорор эбит этэ туора көрдө. Онтон мин хаһан түбүктээх улахан кэннэ кэпсэммэтэ кэлэн Оны Эдьиий Дорогун туота билсибитим диэн этиэхпин баҕарабын. Эдьиий Дорогун биирдэ Климент Кириллович эттэ, Раислава тахсара дьоннор. Ойуунускай буоркута уһуох пааматынньыкка туруорун диэтэ. 93 сыллааҕы 100 сылыгар кэлбит пааматынньыга баччааҥҥа ылыһыта 110-угар дылы турбакка сытар диэбитигэр Эдьиий Дора, Эрнест Алексеев, Мандар Уус мин буоламмын мин дьиэбэр да мунньахтаатыбыт. Аны Эдьиий Дора ыйан биэрдэ, сахалыы оҥоруоххайын. Кимиэ киллэр садаанньа биэрдэ, чэ, уолбар эрэнэбин диэн барда. Мин оҕордоҕум дии. Аны да уурун омуллаан утарарда. Икки уол икки ардыгар кыбыллыыга хас мээрэ үһэ дии. Ону тыл Туора быстахыт диэки. Итинник Төрөөбүт туоҕа Элбэһибиккэ устуоруйатын интэриэһиргии буолан айас таҕайаҕа буолкуна кэпсээн биэрэр мунда киһи умнуга дурунуйда. Сон дэлэлүрүс миин тиэҥи хайылы хотон. Тохторго Салай салайталар болуман бэйэтэ халай. Билиһиннэрэ хатыыр. Олорон эрэ билиһиннэрэ. Дьоҥҥун аһата түс. Лөгөнтөй Лөгөнтөйүс Тарбахов биир дойдулааҕа убайым, кэргэнэ эдьиийим Антонида. Наһаа үчүгэй куоластаах. Чэ биир түгэни кэпсиир. Биһиги Саха сирин күннэрэ Санкт-Петербург Мариинскай театр кэккэлэһэ олорон көрдүбүт. Уо тыаһа. Аманнык дорҕоон маары ыллыыр убайыта. Үчүгэй иннэ. Оонньууллара тыаһын сатаан да акустиканы оҥороллор эбит ээ. Степанистина Ванялаҥҥа таҕыста уонна эттэ уу баһаалааллаах. Итини били Доо, тэйтэн түһэн буораан олорон. Дьэ оҥорор да буолаллар эбит. Наука курдук бу эркиҥҥэ барытыгар удьурхай курдук матырыйаалынан курдук мутуктара хаайбыт курдук оҥорон тыаһы оҥорбуттар. Бастакы тэрээккэ, отутус тэрээккэ барыта биир тэҥник иһиллэр. Тыс кыбычыллатык. Ярысканы. Туох да микрофон, туох да Дьэ оҥороллор быһыылаах Япония. Онтон ити Мариинскай ити уон сыллааҕы умайан аалбытыгар ити улаханын аттыгар турарын ити аҕыйах хонуктааҕы киллэрдилэр. Ол дьэ буолуой. Буолар Үс этээстээх сыаната курдук бэлэмнэнэ туран быттыккына гына таххан иһэллэр. Ойоҕоһуттан эскалатор курдук икки гына киллэр. Евро эбитэ доллар эбит. Евро Биирдэ 2008 сыллаахха Исаевна туохха ыытта. Күөрэгэйгэ Исландияҕа балаҕан тутуутугар тиийэҥҥин алгыс оҥор диэн Андрей аһаабыстыы. Аны уойдаах дьиибэ кэллэҕит. Таҕаспат. Лөгөнтөйүм таҥаһын ыскаабаттан хаҥаспынан ыйытыытыгар ылан кэтэн истибит. Уонна баахыла алаадьы ылан бараммын дэммин айаннаатым. Туос иһэ игин. Тааттарыыта сахахха күөрэгэй сатабын. Эттуоннаах күөрэгэй миигин көрүстэ, үтүө туннах быстыга диибин. Дьэ, оппуоска болҕой болон кэлэн. Ону үчүгэй баҕайы кэннэр түгэннэр этэ. Ону тугу эттэгин, эн тугу хайыгын мин окуулы этиниэх баҕар диэтим дуу кини чэ баран атыыласта өҥөй ынах этин бустаҕына эмиэ ынах этин курдук амтана эмиэ ынах этин окуула окуула кыһыл онтон буллаҕына окуула тиит кутабына бутуйума Дьоно Атлантическай океан кытылыгар онно дьэ балаҕаммытыгар аны алгысчыт буолбут. Түөртүн ааммын аны дьэ аклыы таҥас. Отумай дьэ долгуйуу диэтэ этэхэ Европа биир хахалаах, икки хахалаах, мунун бартахын умут. Онтон ол хахалыы тылда сиирбит тугун бартынан оҥоро сатаатым бэйэм күрэхпинэн Киритии хорутуу оҕо буолла. Аны киһим кэнниттэн батыйа-батыйа исландиялыы ислам тылынан, ийэ тылынан хайыы тылбаастаан иһэр. Мэһэйдиир. Курдук арай. Мин өйдөөбөт тылбынан хаҥаран иҥин диир үһү. Кэлин истибит. Итинник гынан дьэ аҕам кыстык буолан туругун барар. Сити дивунна Степан Степан Ильичнаты бары билэҕит. Ытыктыыр киһим Оҥохо театрын бастакы өттүөрэ народнай артыыс мин аныыбын ээ. Ойуунускай 100 сыла ытык ыалга Тааттаҕа Степанидия Ильична уонна бырааппытыгар Бүөтүр Оҕотоойопко муҥур ыраахтааҕы тиийсин. Россия тилэ ааттыын туттарбытын ытык көргөтэ. Онно буолбута, впервые ылбытым ол. Саха иһириттэн тугу да ылбакка сылдьаммын. Россия тилэ ааттыын. Ити Онон Тааттаҕа буолбута. 43 сааспар оҕолор. Ырааппытын кэлин. Ельцини кэтэһэн ыһыахпыт буолбакка турда этэ дииллэр. Докуйбут оруна чугаһаатыгар ким тойоммут кэлбитигэр дэһэҕэ. Ортохоллоох Ыллаан барыта. Сценарийбыт барыта ыллаан кыһыытына киһи батыһар. Хайты-хайты үүрэ былаа. Онно биһи сиэммит ким туома уола оройугар уккуйбут этэ дии. Ельцин. Мин уолум аттыгар турбут этэ. Ол ол киниэхэ таарыттарбыт аатыран көрдүм. Киһи төбөтүн таарыйбатай. Наһаа обаятельный киһитэ дии. Ортохолочу. Обаятельный. Холочу олох биллибэт. Олох чүй. Акылы таҥаһа Добрый им бай. Байалар диэни. Тирити хоруту. Чөркөҕө тиийэн баран бөттүлүөхтэрин бөккөккө. Чөркөөх музейын барытын көрөр. Куорсунна Андрианы билэҕит. Куорсуннаатын бииргэ үөскээбит киһи, бииргэ таҕа, бииргэ балыс, бары бииргэ үөскээбит. Андриан да биир күтүөппүт билэҕит. Биир 12. Ээ, Саҕастабыстыы. Диэн хаалларабын хоттон. Осунун манна таһары бисээн буолар үччэ буолуох буолар. Бары даҕаны атын эйгэ дьон арыттахпыт. Барыттан айдыллар дьоннор буоллахпыт. Онтон аны орто дойду түһэммит киһи көрүн. Киһи кэпсэтиэхэй. Бу осанати Далей да үчүгэй дьиндораны билиннэрдэ. Дьиндораны буолар үчүгэй билэр киһи буолла. Онтон кини тыла-өһө, кини өйө-санаата саха дьонугар истиҥник чугастык тиийэр. Онтон эдии тыл Өптө. Уонна барыттыа даҕаны акылы этиэхпин баҕардым. Бу күнтэн ыла бу мээнэ түмсүү буолбатах, мааҕын сырдык кыра чэпчэки түүлү көрдүм. Мин наһаа улахан кэпсэтэр түүлээбиттээх киһибин. Наһаа элбэх ынырыктарга сылдьыбаппын. Санаам эрэ кэлэн чахчы айылҕам оҥордо буоллар. Чахчы нэдиэлэ ыйга элбэх пригласительнай кэлэр, нэдиэлэҕэ да кэлэр Ону көрөн олорон барыларын арчылыыбын алгыыбын, прикольнай билээччибин. Ыкса билэр дьонум буоллаҕына ону эдиттээн этиэхпин баҕарабын бу. Бу күнтэн ыла хас биирдии киһи саҥалыы олорорбут ыҥырыам сүбэлиэм этэ, тосту уларыйарбытар мин баҕарыам этэ. Уонна дьиҥ сирдээх олох дьэ кэллэ быһыылаах дии саныыбын. Киһи киһиэхэ наада буолара дьэ кэллэ диэн. Олоххо тойуксаабакка мин баҕарабын. Чаһыгын сыахха наада бүтээри. Былаанынан олоруохха наада. Күннээҕинэн олоруу, халтай хаамыы, кураанах буолуу бүттэ. Уруккуну олорон бүттүбүт. Урукку куһаҕана барыта хааллын диэн этиэхпин баҕарабын. Урукку үчүгэй эрэ хааллын. Үчүгэй биттээх буоларбытын мин баҕарабын. Бу күнтэн ыла тосту уларыйарбытар, тосту сымныырбытар баҕарабын. Бэдэрэнньин диэхпин баҕарабын. Саас барахсан салалынан кэлбитинэн сааскы хаалбытынан сайҕаатаҕым буоллун. Идэлээх буоларым быһыытынан айылҕам кулутанан улаханнык арчылаатахпыт, алҕаатахпыт, эмтээтэхпит, томтоотохпут буоллун. Бу күнтэн ыла үктэлбит түҥ буоллун. Барыбар кэлбитинэн эмиэ илии буоллун, үөрсүү буоллун. От-мас тылларынан эмиэ өй-санаа чөллөрүйдээ буоллун, тылыннаа буоллун. Киһи быһыытынан айылҕаҕыт бу үрүҥ күн диэки, мэҥэ халлаан диэки тардыстаа буоллун. Уонна бу күнтэн ыла олоххо көрүүбүт кэҥииригэр мин баҕарабын. Дьиҥ сирдээх олох дьэ кэлбитибит, киһи киһиэхэ наада буолара дьэ кэлбитибит. Онон бу күнтэн ыла үчүгэй бииктээх, үчүгэй эрэ санаалаах, Үрүҥ күн диэки, мэҕэ халлаан диэки, үрүҥ чолбон диэки салаллахпыт буоллун. Чахчыта даҕаны көҥүл дэлэгэй иһит олорорбутунан сибээстээн, маннык олоруу отой аҕыйах, быыһык кэмҥэ бэйэбит ньамалаһан олордубут. Биирдэ өйдөөн көрбүппүт биэс эрэ сыл хаалбыт эбит. Ол эрээри салгыны өтө көрө көтөн тахсан салгын баттаан көрдөххө, чарчыланан көрдөххө, 20 эрэ сыл хаалбыт эбит. Бу биһи сүрэх көлүөнэҕэ отой атын олох кэлэн иһэр эбит, кэлбит эбит. Скоростной диэбиттэр түргэн тиэтэллээх далаана аһыллыбыттар ааппыт эбит. Уосанан сааскы барда эмиэ күн көрөн маны кылгас эмиэ этиэхпин баҕардым. Усанан бу сыл наһаа улахан баһаардаах сыл эбит. Хахамукка кэлэр кэм дьиҥнээх укулаата үктэлэ түстэнэр эбит. Манна түүлгэ үөһэттэн түһэн миэхэ киирэн этиилэринэн тоҕо икки төгүл ампаардаах ааны аһан ыллыбыт, дал аанын аһан ыллыбыт, аһары түһэммит киирбэхэ аҕалбыт. Дьэ үһүс үсүһүн аһан эрдэхпит. Манна биһи дьэ олохтоохтуу үчүгэйдик тайанан киириэхтээхпит. Далбыт аанын былаһаттыахтаахпыт. Уонна ампаардаах уларда быһыллар устулар биһиэхэ айылҕабыт барахсан тыыммакка-тыаһаабакка саҥа бу үөһэттэн баайы-дуолу хаччыны барын бары киллэрэн биэрбитин биһи туһаҕа таһаарбатах эбиппит, олоххо киллэрбэтэх эбиппит, олорон хаалбыт эбиппит. Онон буоллаҕына били биирдэ өйдөөн көрбүппүт бириэмэ дьоно буолбут эбиппит, биирдэ бииргэ сүүйэр дьоно буолбут эбиппит. Бүтүн сирдээх олох дьэ кэлбит эбит, урукку түбүк, урукку көлөһүн бүппүт эбит түбүк. Мунаах хас биирдии саха киһитэ тосту уларыйыахтаах эбит, тосту ылыныахтаах эбит, киһи быһыытынан уларыйыахтаах эбит. Мөҕүттэн бүтэр эбиппит, ордук хоһу санаһан бүтэр эбиппит, охсуһан этиһэн туһата буолабыт, эстии-кэхтии эбит, куһаҕаны бүттэнии. Биирдэ өйдөөн көрбүппүт биир эбэттэн аһаан таҥна олорор эбиппит, онон олохтоох бу күнтэн хаһаайыстыбаннай буолууну Үөлээҕи кэскиллээҕи айдаххыт туттаххыт буоллун диэн этиэхпин баҕардым. Бу күнтэн ыла кимнээҕи кытта ылсаргытын, бэссэргитин көрүнэн дьаһана олороргутугар итиниэхэ киир маннык салгын киирэн кэлэр ону Ону отун көтүтэбин, оны тэттик тылларынан чэпчэкитик эһиэхэ тиийбитинэн акылы саҥардахха тиийбит буолла хамныы уонна сорох тыллары өйдүөх киһи өйдөөбөт тыллара эмиэ баара. Онон бу күнтэн ылан эппитим курдук саҥалыы тэҥнээн дьаһанан олорбутугар үлэни-хамнаһы тэҥнээбитим баҕарабын. Уонна идэҕитин баһылыырбытын баҕарабын. Идэҕитин баһылааҥҥыт, атахтар тураҥҥыт, кыаҕыраҥҥыт, үлэни үлэлээҥҥит, билиҥҥи киһи аччык сылдьыахтаах. Ол аата ийэ баайыылаах буолуохтаах. Аһаабакка аччыктамматах, дьиҥнээх олох дьэ кэллибит, дьиҥнээх үлэ дьэ аҕаланныбыт. Олоххо олоҕу, үөрэҕи уонна үлэни уустугурдар отой сыыһабыт. Курдугаччы куруук олорон иһиэхтээбиппит, бараатын дуо диэхтээбиппит Виталий кыргыттар бары хомуйбут дугунуохтаабыппыт уопсайынан быһалыы эттэххэ билиҥҥи сүдү биэстээх отут билиҥҥи бириэмэ дьоно бүдү биэстээх отут биэстээҕэ чордон биэстээх бүөн биэстээх алта уон биэстээх онтон үөһэ хаастаах бу сыл иһигэр сахалыы өй-санаа түмүллүөхтээх эбит. Бу сылга биһи түмсүбэтэхпитинэ уопсайдарын дьаһалталаах аҕамталаах уопсайдарын көрүүлээх доҕордоһуулаах биир утум сибээс ылымматахпына били эппиккэ дылы дыбарга туманна сахалыы били кэлээччи барааччы тылга холобура били тастан кэлэр тыал тоҕусанан быһалыы эттэххэ хантан тыал кэлэрин ол аата информация кэлэрин биһи билэммит халалламмыт уопсай сыл иһигэр эйэлээх буолууну хааччыйдахпыт. Биир чололор илиэр иидээ буоллун, олохтоохтук көрдөхпүт, иһиттэхпит буоллун, бу күнтэн хас биирдии киһи олоххо сыаллаахтык, былааннаахтык олох хаамыытынан хаалбатыгар баҕарабын, икки өрүттээх олох кэлбит эбит. Биир үчүгэй өттүн тутулахтаах эбит. Сотору кэминэн үүнэн турар мастааҕар элбэх хара омук, үрүҥ омук кэлэр эбит, кэлбиттэрэ ырааппыт эбит. Уонна уопсайынан даҕаны кэлээччи барааччы халытыныгар кэлиини барыны кытта устуулаларын көтөр курдук көтүһэн хаалыахтаахпыт. Олохтоох дьон дьэмсэх буолууну, оҕомсох буолууну, уруу аймах эмиэ сааһыланыахтаах эбит, дьиэтийиэхтээх эбиппит. Омук быһыытынан биһи наһаа да инникилээбэтэр, наһаа да кэнникилээбэтэр ортоку баайыылаах олохтоох хомутаннаах кулутаммытын тута сылдьыахтаах эбиппит. Уопсайынан эйэлээх буолуохтаах эбиппит, уопсайынан харыстабылньалаах буолуохтаах эбиппит, уопсайынан бэйэ-бэйэбитин өйдөһүөхтээх, уруккуну хасыһан уруккуну түһэр бу кунтала тохтууругар мин баҕарабын. Биир эбэттэн саха төрдө биир диэн этибит, ол эрээри аан дойду дьиҥ бу сахалыы сирбитигэр уоппутугар кэлии барыы уонна мусанан даҕаны тастан да кэлии кэлиигэ биир солбуйа уохтаах эбиппит. Дьэ мусанан саха киһитэ бэйэтин сэниэ уохтаах эбит, кылгастык сананыа уохтаах эбит, бэйэтигэр куһаҕаны оҥостунуо уохтаах эбит, оннооҕор сыыс тылы туттуо уохтаах эбит. Ыччаттаах киһи ньүөл буолуохтаах эбит, кырыабайын тириэньэр буолуохтаах эбит. Уонна бу күнтэн ыла олоххо бэриниилээх, үлэҕэ бэриниилээх, идэҕитигэр бэриниилээх хас биирдии киһи бу ручканан суруйаҕыт, оччо үлэҕит буочара, олоххут буочара көнө буолуохтаах. Бу суруйа эйгэ дьон тугар холумтаныгар тиэргэнигэр киирэн олорор сахалыы көрдөххүтүн хас биирдии киһи хатыламмат кыахтаах хартыына эбит, бүтүн айылҕа буолар эбиппит. Онон хас биирдии киһи бэйэтин кыаҕын наадаҕа туһалаахха эрэ туһанар диэн мин баҕарабын. Уонна бу күнтэн хас биирдии киһи суруйуута бу дьэҥкир буоларыгар мин баҕарабын, ыраас чэбдик буоларыгар мин баҕарабын. Хас биирдии омуктан тутулуох киһи бу көстүүнү көрөн ааҕан, киһи быһыытынан арсыланан, чахчыта да бу манныктар бааллар эбит диэн, чахчыта да маннык бу уммурдук суруйар эбит диэн, киһи үлэҕэ хамнаска барыта айылҕаны кытта дьүөрэлии, олохпут иһин барыта айылҕаны кытта дьүөрэлии, бу уруккуга тирэҕинэн туран орто баайыылаах көлүкэ үктэлгиттэнэн туран иһи мээн халлаанын бу көҥдөйүн курдук биһи кикиник диэн халлаан салгына уйдаран турар, киэҥи ырааҕын туран киириэхтээх. Ол аата омук быһыытынан биһи сирдээччи, угуйааччы, олоххо бастыҥ бу Россия бу саха омугу үчүгэйдик этэҥҥэ буута атыҥырахсыппакка, атыҥыраабакка этэҥҥэ эйэлээхтик эрэ диэн саҕана Россия кыаллыаҕа. Уонна бу аан дойду байдаах баарын бу дьиҥ биһи түөлбэлээн олорор сиргэ сыаната түгэҕэ биллибэт босхо иһэрбитинэн сибээстээн аата ахсаана биллибэт улахан сыаналаах улахан ити баайбыт атыламмыт курдук эрээри ылбыт сирбити уоппут ылынар диибит эрээри итини айылҕа бэйэтэ киниэхэ төһө кыраанын төһө тугу кутарын куппатын тохтотор кэмнэрэ эмиэ кэлбит ити туһунан эттэххэ сыалы кинигэ хас да кинигэ булуон сөп ол устарынан иһиттэн туһаҕа таһаарыахтаахтар саха эрэ инникитэ ыраас бу биһи быыһык кэмҥэ олоробут бары барыта уларыйар кэмигэр чахчыта даҕаны тутуһан ылар кэмнэр эмиэ баар буолуохтарын сөп ол саха иһигэр буолбатарын баҕарабын Россияҕа тас да өттүгэр ыраах айаатастыннар маҕарастыннар моргой маргай буоллун диэн этиэхпин баҕарабын ол тыала буол диэки охсуллубаммытыгар мин баҕарабын оннооҕор чрезвычайнай ситуация буолуон сөп сложнай да буолуон сөп саха киһитэ онтон мантан куттаныахтаах куттаныахтаах кини сэрииттэн хас биирдии саха киһитэ сэрииттэн куттаныахтаах сэрии буолбатыгар баҕарыахтаах уонна сир хамсыырыттан куттаныахтаах уонна отой туохтан да куттаныахтаах биир бэйэбит диэбитэ куттала олорбут ханна эрэ улуустан нэһилиэктэн кэлэн манна төбүрүөннээх олорбут диэн буолбатах биһиги бэйэбит төрүт сирбитигэр бэйэбит бу сирбитигэр хаһаайын быһыытынан бу үөрдүк дэлэгэйдик үктэнэн сылдьыахтаах уонна бүгүҥҥүнэн үһүннэн олоруу бүтэр билигин холобура тыаҕа ыҥыртахха мээрэйдээх оннооҕор кураанын ылбыттар кураан кураан кэлбэтэх ханнык мээрэйдээн тугу даҕаны куһаҕаны биттэммэттэр ыраламматтар биттэммэттэр истэн турар сылаатахтара буолбут этэҥҥэ буолууну хааччыйдахпыт буолбут бу күнтэн ыла олох тулустун туругурдун чэлгийдэххит буоллун сириэдийдэххит буоллун олоххо бу үлэҕэ азарт баар буолуохтаах азарт диэн Интэриэскит куруук үлэҕэ, олоххо куруук интэриэстээх буолуохтаах. Бу сылга чопчулаан ити быыбардар иһин буолалларынан сибээстээн, партияҕа арахсыы, оннук-маннык уһуннан арахсыы, оннук-маннык өҥҥө түгэ арахсар диэн табыллыбат. Бу барыта кэхтии буолар, ылыллыы уонна бүтүү буолар. Ол иһин буолан билигин дьон бу саамай өркөн өйдөөхтөрө, саамай улахан туохтара дьоннору бары билинэр дьоннор олороҕут. Онон была саҥаҕа тиийэн бу сахалыы үөн булуохтаах, уопсайдыҥы салалталаах, дьаһалталаах, уопсайдыҥы түмсүүлээх, сомоҕолуулаах, сүбэлээх биир ньыгыл, биир этэҥҥэ буолууну хааччынан бу сахалыы сыл иһигэр адьас инникитин кэнникитин баһарыныахтаах. Хас биирдии киһи турар сириттэн үс хардыы чинэрийэн туормастаныахтаах. Билигин бары барыта сайдыы таһымыгар тахсан-тахсан баран аҕырымнаах дьэ хайа диэки буурдук угулларын дьэ сөтөллөрүн аан дойду айылҕата баардаахтар. Айылҕаларын аһары хайдыбыт омуктарга эстии-быстыы, кэхтии духуомнар дьэллиги өй-санаа түбүгүрэн кэннэрэ кэллэ. Бары хаха иһин диэки буолбут. Арассыыйа диэки буолбут. Сахам билигин ити массыына кэлэн иһэн уһуоппар уол эттэ, туох идэлээн билбэппин эрээри иһинэ аҕалбыт уол эттэ. Солукка сылдьыбыт, барыта хара омуктар, киргизтэр диэн. Ити диэн кыра биир итинник омуктар кэлэллэрэ айылҕабыт да бэлэмэ суох, эбэбит да бэлэмэ суох, киһи быһыытынан бэйэбит кэлэммит, бэлэммит суох, оннооҕор тэрилтэ иһинэн кырдьаҕас үрүҥ хара диэн арахсарбыт ити барыта кэхтии ылайбыппыт. Отой ылайыма. Билигин этиһэр кэм буолбатах. Өйдөһөр кэм, өйдөһөр кэм. Оннук сыыс тылы туттардан сэрэхтээх. Иннигин салгын барыта быттастан турар. Ханньайынан сытар бу үөһэттэн аллараттан биһи хайа диэки хаһалалларбытын, хайа диэки бу хонуктаах аспытын булунарбытын тыыммакка чаһаабакка кэтэн үөһэттэн барсар. Саха омук хайа диэки хаһалалларын тыыннаах дьыл кыстыыр уһун тыыннаах буолууну уонна кэлэр кэмнэргэ хайдах даҕаны тэҥҥэ олорору иннигинэн наһаа элбэх информация баар. Ити чэпчэкитик уопсай киириитин эттим. Онон дьиҥнээх олох дьиҥ сирдээх сирдээх олох дьэ кэллэ, киһи киһиэхэ наада буолара дьэ кэллэ. Онон уоскуйдахпыт буоллун, налыйдахпыт буоллун. Олохтоохтук сахалыы дьолуой буоларбыт эмин баҕарбын чэпчэки. Чэпчэки тоҥ тылы туттардахпыт буоллун. Биһи бу ураты айылҕалаах, ураты тымныы кыһыннаах, ураты айылҕалаах буолар быһыытынан биһи саха омук ураты эйгин тымныыбыт сытар. Аан дойду температурата дабылыанньата, циркуляцията, вентиляцията, аан дойду айылҕатын бу дабылыанньата киирэр-тахсар салгына барыта саха иһигэр көстүүтэ барыта буолар. Ол иһин бары барыта түмүллүбүт эбит. Бу ону бала биһи туох үлэ туппутун, туох хам тутан турарын төлөрүтэхпит, дьолгурүтэхпит буолбут. Бары барыта орун-оннугар түстээх буоллун. Наһаа харах далыгар, наһаа хатаабаттарыгар муннаҕарбын. Били сир баайыгар диэн этэбин. Тоҕусунан сир баайын маннык миэстэтигэр сахалыы атыылаан, сахалыы таҥастаан таһаардахтарына эрэ саха сирэ чэчиргиирэ буолуо Россия уонна кыаҕырыаҕын диэтэ Россия туһунан наһаа элбэҕин этиилээх итинник этиилэр киирэн кэллилэр эйиэхэ хайдах этиэхпин баҕардым мунан олохтон саллымаҥ куттанымаҥ уонна бу үчүгэйбит үчүгэй көрсүһүү эйиэхэ махтанабыт айылҕабыт барыта аһылайар барыны бары 109 иһигэр олороҥҥун эн толкуйдуур толкуйу саҥарар саҥаҥ кутуҥ барыта манна көҥүл булуохтаах бэйэҥ толкуйгунан этиэхтээх сахалыы көрүүнэн этиэхтээх сахалыы онно дьиҥнээх олох дьэ кэллэ онон билигин онтон мантан саллыбыта буолар онно группа манна группа дэһэр буолбакка чахчы саха тастан наһаа элбэх омук кэллэҕинэ саха сайҕадан ону суураллар эстэр үрэх баһыгар күөх кытылыгар турар хаалар Бу эргиэр олох миэлиҥсэтин хабыллар хабар тотугар ньиргиччи ыытыахтаах. Наһаа да инникилээбэтэр, наһаа да кэнникилээбэтэр, уонна биһиги төрүт олохтоох дьон буоларбыт быһыытынан сиэрбитин-туоммутун, итэҕэлбит биһиэнэ биир көҥдөй дьон. Наада буоллар быһалыы тахсар. Тоҕо диэтэххэ, биһиэнэ айылҕа буолар. Биһи биир балаҕан иһэн баппат айылҕалаах дьон. Ханнык баҕарар омук кэлэн бэйэтин итэҕэлин, духовнай культуратын Баһаалыста, онно биһи ыалдьааны ыалдьыт быһыытынан илдьэбит. Оттон биһи ыһыахпытын ханнык да омук хаһан да тэйбэт, ыалдьыт быһыытынан илдьэбит. Дьэ, махтанабын болҕомтолоохтук истибиккитигэр. Уонна ситиһиини баҕарабын. Уонна үлэҕэ-хамнаска сытырхайдын. Уонна атын доруобуйаны баҕарабын. Настроениены баҕарабын. Игори бары билэҕит, немец самый лучший философ. Киниэхэ били сокуоннар аспыта, философия сокуоннарын, закон отрицания, отрицания диэн баар, закон перехода количества качества диэн. Суруллубут суруллубут дьэ маҥан олох саамай өркө Холобура, мин театр эмиэ эйгэтин киһи испиктээкил пьеса суруйабын. Испиктээкил тахсар 5-6 испиктээкил кэнтэн сабыллан хаалар. Ону хайдах салгыҥҥа суруйан Салгын. Оттон суруйбутун буолана эйиэнэ хаһан да. Арай биир өттүнэн туохтан көрдөххө, холобура биһи суруйааччылар биир саамай улахан туохпут арааһа ол быһыылаах кэлбит Ойуунскай эпитетылы килиэһин кэннигэр Хааларын кэхтибэт кэлэтэ тылларын диэн эппитэ. Алаатан бу биһи олохпут саамай улахан оҥкула ол диэн мин Онон дьэ тэрийэн өссө биир таһымҥа, өссө биир дьарыгын ахсанан аны дьоҥҥор эргэҕэр бу чахчы бу Виталий Булаев этиитэ, Виталий Булаев айымньыта диэн курдук ахта туралларын курдук өссө дьоһун, өссө үрдүк таһымнаах Оһолло дуу, эссиэтэ дуу, розата дуу, ай диэн Дьэ уонна туох эттэ? Уговоры бу манна кэлбит дьоннор үлэлииргэ биирдии этиинэн баҕа санаабыта Онтон мин Өссө даҕаны дьоһун айанньыта Хури диэн эттим, онтон Николай. Мин маннык этиим эрэ. Николай Афанасьевич, Николай Алексеевич долгуйдум этэ. Этиитэ наһаа ылынабын мин балтыларым истилэр этэ. Били өйдүүгүт дии манна халыҥ маҕай кинигэлэр тахсыбыттара. Бу сыыһа поэзия. Хаамай. Биир тылы этэбин чочуйар күн үлэһиэм этэ диэн. Ити этиини ылынабын диэн. Оннуттан Ойуунускай, оннуттан Саха дьылҕатыгар үлэлииргэ диэн барыта. Онтон уһуйааччы уһуйустарга киллэрбитигэр махтал барытыгар. Дэмит традиция, традицияны умнубат киһи ол кэскиллээх буолар бэйэтэ, тус бэйэтигэр. Ону мин балааны бу пьесаҕа биир комплимент этиэхпин баҕарабын. Бу иһин биэтэбин. Далан аан бастакы улахан хуруйааччы, Далан буоламмы хуруйааччы быһыытынан алтуонун дьиҥнээхтик. Бүөх анныгар бэйэ аҕыйах буоламмыт семейнэй остуолларбыт. Оттон алтуоныгар дьэ саха хуруйааччылар бары кэлэллэр кини аан бастакы күндү. 68 сыл. 68 сыл саас. Онно Намтан, Намтан Наташа биһикки дьэти кини этэр тугун дьизэннээх билэ тугун көһүйэтин кэлэрбиппит. Ити туорт быһыытынан уонна туох кэлэрбиппит. Көбүөрдээх лэппиэскэ. Ол саҕана олох сонун. Ону балаана ону балаана Аммат чыгыйа онно күннүк оростуга уу дьүчүгэй даҕаны сөбүлэлээх. Хоочуус иккиэн да буолуо. Сиэл олороллоро. Бile астуохтан аһаа астынан улахан билигин асы улаханнык киһиттэн тохтообот хакынама уулдьу. Бу сиэл олороллоро бу минньигэһи дииллэр бу үчүгэй. Онон бу пьеса буоттан олох наһаа улахан ити суолталаахтын. Саха биир нишатын олохтолорбут киһи. Биһигини олох атын таһымҥа, ыал ыалы атын таһымҥа таһаарбыт киһигиннэр. Ити комплимент. Мин буоллаҕына Италия урмаанын дигэн Дьэмсэх буолууну Оҕомсох буолууну уруу аймах эмиэ сааһыланыахтаах эбит, дьиэтийиэхтээх эбиппит. Омук быһыытынан биһи наһаа да инникилээбэтэр, наһаа да кэнникилээбэтэр ордук убаайылаах, олуктаах, курумтаннаах, курумтаммытын тута иһиллиэхтэрэ. Уопсайынан эйэлээх буолуохтаах эбиппит, уопсайынан харыстабынньалаах буолуохтаах эбиппит, уопсайынан бэйэ-бэйэбитин өйдөһүөхтээх, уруккуну хасыһан, уруккуну түһэн бу курдугунан тохтууругар ньымалар. Биир эбэттэн саха төрдө биир диэн этибит, ол эрээри аан дойду дьиҥ бу сахалыы сирбитигэр уоппутугар кэлии барыы уонна национальнай таһымҥа тастан да кэлии кэлиигэ биир соҕуруу оҕуттаабыппыт. Дьэ бу санаа саха киһитэ бэйэтин сэниэ уоттаабыт, кылгастык сананыы уоттаабыт, бэйэтигэр куһаҕаны оҥостунуу уоттаабыт, оннооҕор сыыс тылы туттуу уоттаабыт. Ыччаттаах киһи ньүөл уоттаабыт, кырыабай интириэһин уоттаабыт. Уонна бу күнтэн ыла олоххо бэриниилээх, үлэҕэ бэриниилээх, идэҕитигэр бэриниилээх хас биирдии киһи бу ручканнан суруйаҕыт, хоччо үлэҕит буочара, олоххут буочара көнө буолуохтаах. Бу суруйа эйгэ дьон мурдугар холумтаныгар тиэргэнигэр киирэн сахалыы көрдөххүтүн хас биирдии киһи хатыламмат кыахтаах хартыына эбит, бүтүн айылҕа буолар эбиккит. Онон хас биирдии киһи бэйэтин кыаҕын наадаҕа туһалаахтара туһанар диэн баҕарабын. Уонна бу күнтэн хас биирдии киһи суруйуута бу дьэҥкир буоларыгар мин баҕарабын, ыраас буол, чэбдик буоларыгар мин баҕарабын. Хас биирдии омуктан тутулуох киһи бу көстүүнү көрөн ааҕан, киһи быһыытынан арчыланан, чахчыта да манныктар бааллар эбит диэн, чахчыта да маннык бу омукту суруйар эбит диэн, киһи үлэҕэ хамнастыбата айылҕаны кытта үөрэтии, олохпут иһин барыта айылҕаны кытта үөрэтии, уруккуга тирэҕинэн туран орто баайылаах көлүгэ тэлгиттэнэн туран иһи мээх халлаан бу көҥдөйүн курдук биһи кикилик диэн халлаан салгына уйдаран турар киэҥи ырааҕы көрөн сүлүөхтээх. Ол аата омук быһыытынан биһи сирдээччи, угуйааччы, олоххо бастыҥ бу Россия бу саха омугу үчүгэйдик этэҥҥэ кутааттарынан сыппакка, тыҥыраабакка этэҥҥэ эйэлээхтик эрэ илдьэ Россия кыаҕырыаҕа. Уонна бу аан дойду байдаах баарын дьиҥ биһи түөлбэлээн олорор сирбитигэр сыанатын быһа билбэт босхо иһэриттэн сибээстээн аатах сааны билбэт улахан сыаналаах улахан ити байбыт атыламмыт курдук эрээри сирбит уоппутун ылар киитэрээри Булунна өссө үүттүө була туохтаах дии. Ол ону хаттыга хаамай өйдө хаалбыт. Нотун бу Тыгын Дархан диэн тыгын Чаахсыбаккыт буолуо. Кииним түспүт биһигим яммыт сирэ Таатта Киһи хара буолбутун бэйэм ааппын ааттаппыт сирим Нам. Биир бэйэм Намҥа биэс буолбутум. Уонна, уонна биирдэ даҕаны Тааттаҕа уоран сылдьар этим. Дьоҥҥо туох да аата-буота суох киһи буоллаҕым дии. Үөрэҕим даҕаны куоба үөрэҕэ. Ону хайта эрэ намырата сатыыллар. Онтон дьэ Кыратык аатым оонньоммутун кэннэ кэргэммин уонна үс оҕобун батыһыннаран биир самолетка бары арбахтар буолбут. Дьэ онтун киирэн дойдубутугар тиийэн дойдум дьоно дьэ билиннэҕэ диэтэхтэ. Чэ ол бэйэтэ историялаах, ол сэрии бары түбүркүлүөс эҥин сут-судурхан дьылыгар оттон үгүс Тарбаховтар симэлийбиттэрэ, үгүс дьоннорбут кэлин кэлииттэн да кэлэн баран бэйигэ даҕаны урусхалламмыттара. Онуо барыта бодуллаах буолла. Дьэ оннук биһиэхэ билигин кэлбэтим, билигин этэҥҥэ олоробут. Уонна оттон бу мин Бу остуолга олорорбуттан бэйэбин дьоллооҕунан ааҕынабын, биирин буоллаҕына бу Союзка киирбит бырааппытын үрдээх үчүгэйдик Виталийы эҕэрдэлиибин. Тоҕо диэтэҕинэ Биһи хойгуспут хайта эрэ оттон биһи боростуой ааҕааччыларбытынан баран ити арахсыбыттара иҥнээбиттэрэ иһигэр тугу оҥостубуттарын биһи билбэппит гынан баран бу бүгүн бу Ойуунускай тэрийбит именно бу туохха киирбиккинэн үрдээччигэ кинини эҕэрдэлиибин. Тоҕо диэтэҕинэ все-таки аан маҥнай саха литературата бу Усталюскайтан аҕаланнаҕа диэхтэ. Элбэх элбэх биһиги суруйааччыларбыт, классиктарбытын ааҕан бу улааппыт дьоннорбут. Уонна оттон эн суруйууларгын бэйэҥ биэрбит кинигэлэргин ааҕан, ону дьэ билигин ити Николай Алексеевич сүрдээх үчүгэйдик оттон аҕа киһи буоларын быһыытынан Түбэгэ аҕалыа Николай Алексеевиһы Намтан ыла билэбин, дьиэлэри, уоттары, оҕолору, оҕолоро бу детсадка сылдьыбыттара Туонньаҕа. Уонна оттон Москваҕа барарыгар оттон киһи остуолга тэрийэн курдук аныыбыт эбитэ. Түлүпүөн кэлэр, оччоҕо дьэ биһиги сахабыт аһын тэһиилээн, дьэ бэйэтэ ону үрдээн сүөдүк дьонугар-сэргэтигэр Москвалааҕы баар табаарыстарыгар оттон илдьэрэ буолуо. Ордук оттон бэйэм эргэ көмөлөсүбэт тиийэн кэллэхпит дии. Онон бу үрдээн сүө алгыска кыттыһан уонна бу күммүт даҕаны көрүнэ үчүгэй баҕайы уонна оттон айылҕабыт биллэн эрэр. Онон дьабарыытын саас кэлбитинэн уонна биһиги бу Виталийбыт үрдүк чыпчаалга тахпыбытынан онон ити суруйууларгынан бүппэккэҕин эрэ Өссө алгыан турдаҕа, өссө үчүгэй уруулар тахсыахтара. Мээлэ бу өлүү туора эппэтэ буолуо, өйгүн-санааҕын бука чөччөкөҕө киирэр гына суохтаата. Элбэх идиэйэлэр итиннэ бааллар, ону бүтүннүү аан дойдуну бүтүннүү ылар кыах суох. Ол кэрчигиттэн, сүүһүттэн биирин ылан таһаардахпына, ол киһи эн булумньун бу Аха дьонун булумньутун курдук буолуо этэ диэн баҕарабын. Онон сүрдээх үчүгэй айымньыта бу таһаарарыммын дьон сэргэн ааҕааччыларын дьүүлүгэр таһаарар буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Чэ уонна бу Олоҥхон театра айылын сайдыан наада. Биһиги Тааттаҕа барар истэххэ таайда радио туох диэки дьэ манна олоҥхо сирэ баар буолуо диэн оттон миэстэтин кимиэхэ да биэрбэттэр, турар да турар, онтон хаһан эрэ үп-харчы уонна бу эдьиий туора этэрин курдук Россия төһө даҕаны биһи баайбытын соҥустар, духовнай баайбытын кини хас биирдии киһиттэн ороон ылыа буоҕа, онон ол материальнай былааҕа кэллэҕинэ бука хайта эрэ мин көрөбүн дьэ олоҥхо киинэ кырдьык саха сиригэр бу Туймаада хаамай кэрэ миэстэтигэр бу чыпчаалы киһи көрөр онон дьэ ордук үлэлиэхпин хамныахпын наада киэҥник талааннаахтык бу эмиэ дуора онтон биһиги олорооччулар Эмиэ халтай хаамыахпыт суоҕа, тугу эрэ куйбаҕалааҕы эйиэхэ этиэхпит, көмөлөһө сатыахпыт. Чэ, доруобай буол, дьоллоох буол уонна быйылгы бу үрдээ үчүгэй олоҥхо ыһыахтара, ойуунускай ыһыахтара уонна Манчаары оонньуулара дьэ саха аамай тоҕуоруйан олорбут киинигэр оттон Чурапчыга буолуоҕалар барыта эрэ дэхси дэмнээхтик өрө күүрүүлээхтик бардын диэн баҕарабын. Харысхал этэн биэрэрдэ. Ити көтөн ити били көхсүнэн чувствуйдун дьэ. Мин арай ДСК-ҕа диэн таһынан маҕаһыыҥҥа дьэ баран истэхпинэ арай былыт таҕыста хап-хара былыт. Дьэ уонна ханна гынан этиэх курдук дьибилилээтэ. Көхсүнэн чувствуйдаатым. Хибилигин миигин хаайыахтаах көхсүбүн. Уонна олох ийэҥин кэдэйэн нэһиилэ ааммын арыйдым оҕолор. Ааммын арыйан истэхпинэ хаайды. Хаайды даҕаны да суорун омоллон туоҕун үөһэ муннун просто хампаайым истэ. Дьиэтин киэнин. Аха, урдук кирпичи уота сылы сиэмэ ити үөһэ муннуга. Биллибэт гына ти көһөн кэлэ кэлээри сылдьаллар. Кэлиэхтэрин иннинэ саҥа билимини СССР-гэ олорордоллор. Оннук дьиэбэ баар дьыала буолбута. Куттанан дьаспытым ол. Вот. Мин тугу этээри гынабын диэ Виталий буоллаҕына этэргэ наһаа ити кини хоһооннорун мин Тааттаҕа ааҕан турабын. Кини олох табыкка эдэр элбэхтэ кыттыахпытыттан чэ олох сахалыыта биллэр, өрүү дьаха чүйдэ хоһооннору суруйар. Ол кинигэ били бэлэмнээн Таатта ыраатта эти баҕа санаатын оҥорбута. Ол хоһооннору ааҕан бараммын хабы маны кырдьык бэчээттэ диэн хобүөбүт үчүгэй баҕайылар диэн киниэхэ этэн турабын. Уонна ити радиоҕа да иһиттэххэ кини чахчы бэйэтэ туһунан куоластаах хас биирдии ырыаһыт этэргэ дылы тембр кини тембра ханна да баар тембр кимиэхэ да суох кимиэхэ да буккуйбаккын настолько он оригинальный ити куолас хас биирдии ырыаһыт тембрынан хайыыр дьону таптар дьону хайыыр ону бэйэтэ кини туспа этэргэ дылы магиялаах кини куолаһа вот уонна дьэ суруйара саҥарара ити бэйэтин дьыалата онон мин санаабар дьэ бу суруйааччыларын вообще таҥара курдук саныыбын ону бу Колятта дуратылара Коляны оннук суруйааччы санаабаппын наар хадырма уйахпын иинэри баҕарабын онно били уруккаттан билэр буоламмын быһыылаах 25 таастаахпар Саха театра киирбит киһи буолла. Ол киирэн баран бу дьоҥҥо чугаһаабата, туора баҕайы сылдьара, чэ, ол хараактыр барыта ол былыр-былыргаттан баара. Онтон дьэ Намҥа таххан көрбүтүм, онтон чэ, ол иһин буола киниэхэ Чэ, ну бу Колялааҕы мин бэйэм билэр оҕолорбун этим. Бу үс табаарыһы кытта бу эн холобура төрдүс суруйааччы Ленаны Ленаны Лена киирдин киирбитим аттым. Урааттар, кырдьаҕас Вот. Бэйэҥ кэккэҕэ киирбиккэ молодец. Киириэхтээх этин. Уонна дьэ килэрбиттэр. Онон биһи үөрэбит. Ону хуруйуон диэн бэйэн элбэҕэ диэн диэн хайыыбыт. Бадарагын миэнэ буоллаҕына бэйэм эмэ туспунан өйдөбүн туспунан Эдэр буруйааччыбын. Бу буоллаҕына миигин этэ буох буолан хааллахпына эдьиийин өйдүү саныырыттын диэн бу дьон эппит туохтара Степанида диэн кинигэ бу мин туспунан очеркалар уонна бүтэһик такобу диискэ уонна туһаныаххын сөп ол иһин биэрэбин да ол аата бэйэм туспунан такуйбун вот ити диэн уонна саамай главное оттон олоххо киһи этэргэ дылы үчүгдүк олороору үлэлээри кэлэр дьиэ оҕолорун сиэттэрин бары олох семьяҕыт үчүгэй буоллун диэн бары үтүөнү баҕарабын эптэ главное ыалдьыма доруобай буол оччоҕуна этэргэ дылы бары эппиттэрин курдук барыта этэҥҥэ буолуо махталы кытта тоҕо диэтэххинэ эн үчүгэйдик миигин саныыргын саныыргын билэбин вот этэргэ да киһи үчүгэй тыла киһи үчүгэй санаата киһини кынаттыыр вот ол иһин махтанабын үтүө санаам вот ити мин баҕа санаам итиитик барыгытын таптыыбын уруйааччылары диэн Дора тиийэҕим Инне олортон Инне олортон бирine. Итинне кэлэн улартаҕыттан. Ханна эрэ кырата ууна тэлэ сылдьыбыт суолун ирдэнэ сылдьыбыт киһи эйгэтигэр төннүүтүн курдук ылыныахха сөп диэн сүрүн таба тайанан. Онон оттон Николай Алексеевич эттэ биһиги тоҕудургутук көрдөхтөрүнэ дьоннор кэпсэтиэхтэрэ биһи ааҕааччыларбыт даҕаны былааһап ол туох лугунаттаах Харлампьева союһугар киирбит үһү онно ылбыттар үһү диэхтэрэ уонна. Баччааҥҥа ол киирбэккэ сылдьыбыта дуо диэн соһуйуохтара. Тоҕо диэтэххэ, биллэр киһи буоллаҕым дии культура эйгэтигэр. Онон оннук реакция баар буолуон сөп саныыбын. Ол гынан баран ол тас эрэ реакция буолуон сөп. Иһигэр киирдэххэ буоллаҕына, оттон үрүн хойукка билиэт туттарарбыта бары эйиэхэ тылларын-өстөрүн тиэрдибиттэрэ, эппиттэрэ. Мин барытын иҥэринэн илдьибитэн эн толкуйдуур буолуохтааххын дии саныыбын. Онон этэргэ дылы, эйгэтигэр төннүбүт киһи ол бэйэтэ бэлэмнээх, хайы-үйэ уолун ороҕун оҥостубут уонна биһиги улуу убайдарбыт суолларын истэрин салгыыр, кинилэр ааттарын өссө үйэтитэр туһугар үлэлиир туһунан эмиэ бэйэтин кылаатын киллэрбит уонна өссө орун киллэрэргэ толкуйдуур киһи кэллэ диэммит биһиги ылынабыт. Хас биирдии суруйааччы бэйэтэ этэригэр эдэргэр төһө баҕарар буһар, хоруйар илдьиэн сөп. Онтон ханнык эрэ түгэҥҥэ кэлэн кини дьоно-сэргэтэ кинини билиэн, ааҕааччыта билиэн баҕарар. Оннук түгэн үөскүүр. Онтон аны ол хайда эрэ судаарыстыбаҕа олорор дьон буоларбыт быһыытынан, судаарыстыба гражданина буоларбыт быһыытынан судаарыстыба структурата билинэригэр баҕаран тиийэн кэлэр. Оччоҕуна дьэ үйэтэргэ дылы бүтэһиктээхтик бигэргэтиллибит курдук, этэриллибит курдук өй-санаа эн төбөҕөр киирэр. Онон эн бэйэҥ толкуйдаабыт буолуохтааххын. Оннуттан Николай Алексеевич эттэ, билигин эн Союз сорҕотун курдук бэйэҕин сананыахтааххын. Ити масонскай уозалар бааллар дии. Олор ол бэйэлэрэ туспа устааптаах, бэйэлэрэ туспа сыаллаах-соруктаах дьон үлэлээх-хамнастаах. Кинилэр үлэлэрин-хамнастарын хороҕор ким эрэ өйдөөбөт буоллаҕына, олус киэҥ эйгэҕэ быһаара барбакка, бэйэлэрэ оҥоһуктарын курдук оҥорор үлэлэрин Онно суруйааччы суруйа биэрэртэн итиннэ маарынныыр диэн мин. Тоҕо диэтэххэ, биһиги үлэбитин хамнаспытын хороҕор үксүгэр эмиэ өйдөөбөт дьоннор эмиэ баар буолааччыттар. Онтон эн бэйэҥ гражданин уонна общественник улахан гражданскай темпераментнаах киһи быһыытынан сөпкө өйдүөм санаабын эмиэ элбэҕи этиэхпин да баҕарабын. Оттон тус бэйэм айар үлэҕэ мүнүүбүн эппитим хойукка. Оттон мин бу 10 сыл 10 сыл буолан күһүн сойуу алайан кэллим. Ол тухары араас дьону, араас тобу суруйааччыларбын кытта алтыһан кэллим. Онно буоллаҕына суруйааччы син индивидуалист, кини бэйэтин иннин эрэ билинэр, бэйэтин айар үлэтин эрэ өрө тутар. Ол сөптөөх дьыала. Ол гынан баран кини син биир сэргэх буолуохтаах. Атын киһи улуу ол олохтон баран хаалбыт улуу убайдарын айымньыларыгар даҕаны онтун сөҕөр-махтайар кыахтаах буолуохтаах. Аны кэнниттэн иһэр дьоннорун эмиэ онно биир эмэ тыккалаах киһини көрөн өйүүр, өйдүүр, көмөлөһөр кыахтаах буолуохтаах. Оччоҕуна эрэ кини дьиҥнээх суруйааччы буолар, быһыылаах. Онтон дьэ биһиэхэ бааллар туох бэйэлэрин да иһин эмиэ талааннаах, дьоҕурдаах ким тугу эрэ оҥорбут курдуктар гынан баран наар дьэ ханан эрэ тумнуллубут, атаҕастаммыт, тугу эрэ ситэри ылбатах, наар туох эрэ хом санаалаах курдук дьоннор бааллар. Ону мин бастаан талыллан бараммын наар олору өйүү сатыыбын. Ити санаабар кычык даҕаны бу аанньа тыллабаттар дуу, кычык даҕаны бу хайдах эрэ өйөнүллүбэтэхтэр дуу диэн наар оннук ытаабыт киһи кэллэр эрэ умсахтаан киирэн барар этим. Онтуктарым дьонум өссө тиэрэ таралыйан, өссө өрө баран, өссө олох ханаалара туолбакка. Аны ол киһини оннук атаахтаттаххына, ол киһи олох да талааны кытта кэхтэр эбит. Ону ол ити мин көрө сылдьабын. Өссө оттон кырдьан баран били маразмҥа наһаа тиийэ иликкэ суруйуулара буолуо диэн ол туһунан ону эрэйдээх баай дьоннор аны баҕар наһаа аһынаҕын ити ол механизмын барытын өйдүүгүн тоҕо кинилэр инник туохха кыбытыкка киирэ сылдьалларын тоҕо диэтэххэ наар атын киһи хамсыыраллар наар атын киһи ситиһиитигэр ымсыыраллар кини хоһоонугар кини айаныгар кини кинини ким эрэ хайҕаабытыгар кини ким эрэ кытта аргыстаспытыгар дьэ ол баар аамай иэдэннэх дьыала Онно суруйааччы буоллаххына дьэ аны олох кэхтэҕин. Ити Софрон Петрович Санаам тойуулара диэн кинигэтигэр биир кып-кыра кэпсээннээх. Ону ити күн өйдөөн ааҕаллар буоллаҕа. Дьоннор Онно туох диэн, биир улахан дьоҕурдаах инникитин эрэнэр уруйааччы киһибит тахсар курдук гынан иһэн наһаа сэргэҕэ, наһаа бэйэтин тула кэтинэрэ, бэйэтэ үчүгэй буолуору баҕата бэрт буолан бу биирдэ кэдэрги толоос майгыга кыттыспыта. Чараҕа ким эрэ хобулаабыт, үҥсүбүт быһыылааҕа, эбэтэр оннукка тулуйбат аһаҕастык кимин тугун не гыммыта. Ол кэнниттэн мин кэтээн көрбүппүнэн кини талаана, кини дьоҕура, кини уруйааччы быһыытынан үүнүүтэ барыта кэҕиннэ дии. Ити дьикти ээ, итинник кэдэрги быһыыланыы уонна дьоҕур инник көстүбэт ситимнээхтэр эбит диэн уруйбут кэпсээнэ баар. Инньэ гынан ити ол тимин кэпсиир дьоннорум ол оннукка ол ититтэн кыайан тахсыбакка дьыаларыттан наһаа хомойобун. Инньэ гынан билиҥҥи өйдөбүлбүнэн миэхэ бэйэҥ куйбуккун сөпкө сыаналааһын ол айар киһи дьоло диэбит. Бэйэҕин түһэриниэ да уһуктааххын, бэйэҕин намтатыа да уһуктааххын, бэйэҕин олус үрдүктүк эмиэ тиэрэ хабыа уһуктааххын. Оччоҕуна эн дьиҥнээх айар суолгун таба тайанаҕын уонна тахсыылаахтык үлэлиир кыахтанаҕын. Инньэ гынан оттон эн ону таба тайаммыт киһигин уонна инникитин ол курдук буола тураргар мин баҕарабын. Оннуттан бу биһиги көлүөнэ бу Николай Алексеевич, Андрей Исаевич биһиги көлүөнэбит билигин сотору аарыма кырдьаҕастар аатырарбыт. Олох аҕыйах кэм хаалла Оннук курдук бэйэбитин толкуйдаан да эрэбит. Тоҕо диэтэххэ, сүрэн тиийэн кэлбитин арай хаана кырдьаҕастар эһэм буолан хаалан эбэтэр оннук түгэннэр элбэхтэр. Онтон иһэр дьон эһиги бааргыт. Инньэ гынан эһиги дьэ ити эдэр оҕолору түмэн, бэйэтики хайыһыннаран уонна союз туһугар үлэлэһэн кыттаххытына оччоҕуна эрэ дьыала табыллар. Ону то билигин эйин элбэхтик эҕэрдэлиэхтэрэ, онно арааһы бартын туойуохтара, оннооҕор ол оннук, оннооҕор маннык иҥин диэн баар буолууну ойуур маһа барыта тэҥ буолбатах, орто баайылаах уруйааччылар диэн эмиэ бааллар, онтон үрдүк дьоннор бааллар, олох чахчы улахан дьоҕурдаах, талааннаах киһи тугу эрэ өссө үчүгэй үрдүгү норуоттарын аатырдарын туһугар кыахтаах дьоннор эмиэ бааллар. Онон ол ол эйгэҕэ этэҥҥэ сылдьаргар уонна онно бигэтик эн Уонна биһи ойууска аҥа күүс киирбитинэн, аҥа киһи кэлбитинэн биһи эйгэбит биһиги толкуйдуубут уонна оннук буола да туруо диэн эрэйэбит. Өндөрө аабы 1999 сыллааҕы дьокутаакка турарыгар кинини көмүскээн быыбарга барбыппын этиэхпин баҕарабын, онно буллаҕына арай Саха театрын артыыстарын кытта барар диэн. Ону буллаҕына мин тымныы иһэттибин икки бөлөхтөн өтүктэ оһума баппахтаах. Барала кэлин килбиннэ. Ону Ону буллаҕына театрга таҕыстыбыт. Такырбыт Анна Ивановна Мария эмиэ Ивановна диэн Варламова эмээхиттэ. Бары бэйэ бэйэбитин төрүт сөбүлээбэтин бастыы көрүү. Кырдьаҕастар эмэ буолла. Биһиги дьоммут аны баттахпыт уһунну таҥаспыт саппыт бытырыы ситириис. Кинилэртэ айаһын атын. Дьоммут эмиэ атын Дьонум диэхэ Автобуска киирэн баран мин эттим. Хайа, онно ааны баран хайалытын этиим. Тоҕуйбутун этиим. Хахалы хаҥарар эбит тугу. Барда. Бисиһэ кэбиэхэйэн билин бу тымныы туун икки бөлөх диэн диэн бу окузгун оонньуу дьоммут диэттэр тоһуйар. Дьэги бэксэ ону барытын Босулубан горнайга барар. Үндүрэ аабы кыанаттан аамастан онно дьэ көмүскээн тугата. Оттон ол кэмнэргэ кини дьэ Ити үлэлии сылдьарын Хара театры, опера театры киирэн көрөр быһыылаах. Репетициятын эҥин Эһиги билсэн турабыт. Онтон буллаҕын Быраһаабыс Сөбүлэ Өлөсөйгө, Ойуунускайга, Тааттаҕа, юбилейдэргэ тахта үрдэ үчүгэй театр, стадион диэн бастакы хайысханы киллэрэн айар ыһыах ыһар туспа бэйэтэ хайысха ама суолу тэлбитэ итинэ. Онно тимин дьиэбэр хонон өрө кини кимин онно билэ итинник алтыспыппыт. Ара биирдэ Сөбүлэ Өлөсөйгө 2 тыһыынча сыллаахха Өксөкүлээх өссө 125 сылыгар юбилей. Ону буллаҕына Өксөкүлээх өссө балаҕана эҥин үрдээх барыта сыырас буолан хаалбыттар. Ону көмүлүөк оһоҕун оттоҕут түүннэри диэн аһа торбах биэрдээн үлэһиттэргэ. Ону хас сирдэрдэ турар Андрей Аабыс. Ону ити дьиэбититтэн чугас Хадаайы музейа. Онно тиийэн Өксөкүлээх өссө балаҕана эргийбитэ. Хасыыр диэн буолар. Көмүлүөк оһох умайа турар. Сойбутахха. Оны хороларын биэрдээн. Оны гына соҕуйан хас киирбитим да көмүлүөк оһох. Үөрбүт аххан кэпсээмисэм оһоххо онно үчүгэй гарааспыт оһоҕо барбата. Инде үчүгэй бала хаама-хаама кэпсии-сии дьэрэ булар. Онтон Ойуунускай Үбүлүөйүгэр эмиэ тахсан 2 3 сыллаахха это ойдуура памятнигин эһигитэ туруорбуппут, ону чөккаахха тахсан эмиэ ыһыаҕы тэрийбитэ. Ситирдик. Өнүр аһаабыһы мин этэбин куруук мунньахтарбар иккитэйэн дьоннорбор биһи маннык кэлин өйдүөхпүт сыл хонук диэн биһи генийи кытта үлэлиир дьабыт диэн дьиҥнээх режиссеры кытта үлэлиир дьабыт диэн. Ону хаһан даҕаны айас атын доҕорбутугар хатаан матыйаҕытыгар киллэрин диэн этэбин. Тоҕо диэтэххэ, бу кырдьык дьиҥнээх айар үлэһит. Аҥардас репетициятын киирэн көрдөххө, харысхал да дьарааһын даҕаны уота күүрбэ миэстэтэ тэйиччиһидэр буолаллар, мин буотун эгэ мин эйэккэ буоларым. Кэлиҥҥи эрээккэ киирэн олорон үлэ аһаҕас хайдах үлэлиирин көрөбүн. Бэйэтэ спектакль. Наһаа үчүгэй. Ону чэ киһи долгуйан өлбөҕүттэн эбит. Күндүлү хаабы саҥата сити планерка барыгын барыта хайдах эрэ тылы өрө киһи. Чэ кэллэхпинэ звони гына. Киһи киһини элбэххэ үөрэтэ иитэр такайар диэбитим олору. Онон дьоллоохпун бу кэлэн 5 сыл устатыттан Андрей Аабыс иһигэр хайдах үрдээх таабырын киһи холобура мунньа оҥоро 5-6 киһи онон бэһиэн алтыан тус-туспа көрүүлээх буотун атын хороҕо сөбүлэспэт иһин маа дьоммутун утарыта бардан баран үрдээх улахан бырайыак көрүөтэр онно баччааҥҥа кинини таайа иликпин хайда эрэ кинини туох диэн саныыбын кини үрдээх элбэх ырытыллыан наада быһыылаах бэйэтэ баарыгар этэбин 85 сыллаахха балталарым өйдүккү куулу Олоҕойго дьиэбэгинэ от охсуу күүлэй буолбута дии. Онно ити Григорий Барашка балай хотурдаах эллэ. Биһи бары тоҕо хотурдаах, хатын уктаах, хатын дуускалаах хотурдаахпыт. Ара кини маннык Андрей Хабин мин онно холбут. Биир эрэ ураҕастаах эллэ. Ол ураҕаһа була тимир, дууската тимир, оны эрийэр, онтубута була хотугура сөһү уолу хас махарастаах иһэн тунугута. Атын аныгы итини туспа хайысханы, суох эйгэни булаһатыы от охсооччу бастаабыта кини. Гаалтуун охсон. Ол курдук мин кининаар көрүмэ хайдаҕара атыннык толкуйдуур атыннык тоҥу хаары диэн. Дьэ. Чэ, онон бира хабыска тыл. Ото үтүө баатаалларым хаддара торды кына киин бар. Того мишайда. Юбилей, это вот роту юбилей болу фото лугно. Того юбилей дигин бәті бір теориялар. Ону бастан юбилейда күнү бисәне хайгылар. Эс, дону болой диэн. Онтон осуну би бис юбилейда. Онтон Нэдиэлэ буолан бүтэр даҕаны сидэппэттэр ээ диэн. Хатаан эппэттэр эбит диэн. Хатаан толору кыайан эппэттэр. Ону ити оннук сыһан майыаххатыгым эбиитигэр. Дьэ, бу наһаа үчүгэйдик 12 буолан мустар олоробут Степанида 12 апостоллар буолан Хардара дьикти баар событие буолла. Ити кэлин атын мунньах кэнниттэн дьоммут импровизацияларын хаайбаан кэлэн барда. Үрдүк салайааччылар. Импровизация буолан барда. Онтон куттанан бар. Системный киһи. Системалаах киһи. Бу көрдөхүнэ тыалан куттан айда курдукпун. Ону хаамы киирдилэр мен системата ох дииллэр. Онто системаны мен билэр Бардым. Эргиллэ көрөр барты системаны айытту. Оны дем эмиске мунньах болар, эми икки жастыгы мунньах болар. Оны соҕуйабын. Эмиске бырдык. Ол иһин буолла сана ыллаһаларын. Ол иһин бу айаннан иһин көрдөхпүнэ, оны киирэн кэлэ бу олорор дьоннор уонна туох ити туох дииллэр дьон-сэргэ дииллэр. Дьэ кырдьык дьон-сэргэ дьоно Онон буолуйан бүгүҥҥү буолла били үөрүүлээх суруйааччы буолбут бу түгэнгэр маннык дьоннору ыҥырбытын ол дьон бары кэлбиттэрин аҕай солоно. Кэлин бар аһаан маһаната барбыт да буолуор буолуохтаах. Ону өссө хабара турабыт өссө Өссө туора диэн тыллары этэбит. Ити биирэ киһи буолла дуо? Олоҥхо театрын директорын бу суруйааччылар ыҥыран суруйааччы оҥорон эрэргитигэр эмиэ буоллун үйэлэрин уордаан кэлии. Ити суруйааччы чилиэннэринэн олоҥхоһуттар буолталаабыттар баттар. Ол буолун а? Ойуунскай ылаттаах. Ойуун олоҥхоһуттары. Онон Олоҥхо театрын директора киһи Таатта киһитэ. Онон бу уһуйааччы суйугар киирэн туора аны туора этап туохтаабыт курдук санаан ыллым тоҕо Бэйэм чукча не читатель, чукча даже не писатель, чукча постановщик. Тугу аахпыппын турар, спектакль оҥорору көҥүлүн аахпаппын эбит. Аахпыты туруорукпун наада да. Ону туруорга бириэмэ наада, биэрги наада диэн олох аҕыйахтык аах. Лугунур биир кинигэтин ааҕан бараммын ылый, киинэ туруорбутум, ону итэҕэйбэт олох аахпат. Эбиккин диир киинэтик көрөммө. Онту биир алҕаска биир тугу сэһэн аахтым эмиэ спектакль туруорарым. Онон буолла Наам читательство, писательство буолбатах киһи практическай олоххо киһи. Ол көрдөхпүнэ туох үскээр, үскээр. Туор туор туох бириэмэ тиийэр. Союз писателей. Итинник буолла биир өттүнэн суруйааччылар, икки өттүнэн деятеллэр. Хантан ити олтуга үөскээтэ. Деятельный суруйааччы. Хантан урукку бары общественный деятельдер болду. Онтон билим болна кэнники баһылларга в результате разных катаклизмов исторических там был түгер болна суруйааччы общественный деятель это мүлтөөбүтэ. Вот. Билим бары туораны үүнэн кэлээр. Онон ити түгер итинник болуп ол аата уонна хотя туруйааччы бар билиитэ бары үлэлээхтэр гынан баран деятель. Вот что-то вот в этом плане востребованный буолуохту диэн Биллэн турар бастакы суруйуута, айымньыта, ол художественнай таһыма, онтон туран ол еще и деятельность. Баар буолна бу түгэнтэн бу күннэр бүгүн бириэмэттэн саҕаланан буолна суруйааччы анааты күүһүрэрэ дуу диэн. История наһаа туохтаабыт бириэмэтигэр. Ону маны умнаары, ону маны түөрэн трактовкаларын бириэмэтигэр ити туора хаттарым дьылду быһаарбаппын. Туга да билбит туга этаатыйбыт. Онон буолан итиннэн ити түөрүлүөхтээхпин курдук санаатым. Сүһүнэн буолла туох. Бүгүн Наталья Ивановна ровно туох Биһи бэйэбитин буоллар хыанылар сыанын хатаан хыналбаккыт ол. Сааһырбыккын кыаналаабат эбиккин. Туоҥорбуккун да кыайан аны бэйэҥ кыаналаабатаххына атын киһи өйдөөбөт курдук. Иннинэн буолла туох аны наһаа туох дьонноро кытта дэбилей туохтун. Ити маарын хасырдай Николай Алексеевичтин кэпсээбит. Наһаа уонна маннык таһымнаах дьону кытта тэҥ тэҥнэһэ кинилэри кытта куоталаһар этибит. Бэйэм болу били Михаил Ильич уонна ким Тумат Тумат этэ миигин арай хосторор туор биэчэрин тэрийди. Тумат биэчэрин тэрийди. Улахан туох Тумарчы Тумарчы. Ону киирдибит. Ону отурну ханяк таапны ханяк коняк кутан биэрди. Улахан остуол суох, оттон манна кэргэниннэри турар, Михаил Ильич турар. Ону уонна Тумарчы сир-дойду хайдах били сири-дойдуну көрбүтүн кэпсээтэ, иҥнээтэ, онтон туран буолла халлаантан түһүөххэ наада диэххэ. Уонна Михаил Ильич миигин көрөн дэтэйэн туран, эн дөрө, эн халлаантан түс эрэ. Аны аны Михаил Ильич уже поздно, рано сирим диэки. Ону уонна туохтаах үп күн аһылбыт өйдөрө. Бөтө ол кэппэ уже поздно. Тендер көргө. Ону уонна үрдүк билем хеттис не боларын болна тохсус не бар буола быйтану быйы хандара ары үйэ өйдөрдө. Ону уонна ол курдук сыһыаннаһан сыһыаннаһан Бүтэн мин хайдатын хыаналыгын мин буолла болор дьону барыларынан да хайдатан сыһыаннаһан. Олох үрдүк. Хойкаанын ылын этим суохтарын учуутал тэн куттанар киһи хойкаанын ылын. Учуутал диэхти тоҕо куттанар. Онтон туран аҕам диэн отол мия муҥур баһылыгым аҕам тугу эппит аҕа бидде диэбити сүүрэн тиийбит буолар. Ити тойон диэттэн оннук дьон дахайдыы. Билин тойон диэн хоһоччу бэһэммэ буолбут дылда кэлбит. Онон бу бу түктүк тутар бу били Лугунов туга бар. Үөһээҥҥилэр билэллэр. Туох диир Били били буолуо дуо? Үөһээҥҥилэр билэллэр, үөһээҥҥилэр көрөллөр. Ону биһиэхэ үөһээ дьоммут диэн. Ол буолна көрүү билибит нааллаах буолар бу эһи көлүөнэ дьоннор ону тириэрдэр дьон буолан таҕыстыбыт. Бу тахсыахтарын наада диэн этэбин. Бүттэ, үс түһүмэхтээх этиим иһинтэ. Уонна дьэ, бу уонна миэхэ бүгүн кинигэни бэлэхтэһиигин. Бу бу айах сатаан Саба Борисов өтөх төҥүргэстээх сур кириэстээх диэн. Уонна анаабыт буолла хос сиэммэр саҥа Саба Борисов катыгын. Бу башчы Бастакы статья. Аан бастаан суруйбуттар. Радионан олоҥхону истэр бар. Оруобуна мен туу билигин режиссердурун баттым аны хоройбут. Туон сылла. Туон сылла. Түмүктэнэр мантыгыбыт. Өтөх төҥүргэстээх, сур кириэстээх диэн үгүгэрбит кэриэстэрин. Кириэс хаалла. Аны буолла Молодежь слаба и немощна диэн ыйыппыт оҕонньор. Ыйыты турар. Өлөр хайдахтый диэн. А он местах уже дуох, хирургический дуох. Ону бу бах да статьялар. Туох кыраанан туорынан диэтэхэн туохтур эбит. Онон була Бу маннык аҕыҥ буолла. Читатель эбит буолла. Мать писатель эрэ буолла. Бу да төҥүргэстээх туттарабын уонна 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 чэ аҥабырыйааччыннан уонна уонна бурятлары ардлаан бэйэбин ардлаан туран онно Биһиэхэ барыбытыгар даҕаны туһалаах буоллаҕа буолуо. Тоҕо диэтэххэ, маннык киһи аһыллан кэпсэтэрэ күн аайы буолбат. Уонна били бэйэҥ эйгэҥ дьонун кытта Этиллибэтэ кэрэни. Бэйэҥ эйгэҥ дьонун кытта аһаҕастык кэпсэтэриҥ уонна кэлин саныыргар даҕаны биллээх үчүгэй буолар. Аһын да минньигэс уонна турбут. Сааһыран истэҕэ билбэтим бу дьээдилэр хайдахтар эбитэ буолла. Арыгы иһэр эйин даҕаны аҕайаан иһэр курдук урут тумсу түстүҥ да эбэһээт туох эрэ үөбүт буолла. Эйиэхэ да эйиэхэ да сөп курдук буолар этэ билигин буоллаҕына сөбүлүүр эрэ дьон хайа. Мин оннук буолум. Биирдэ эмэтэ иэхпин сөп сөбүлүүр улахан сөбүлүүр дьоммор түбэстэхпинэ. Оттон хата эрэ били уопсай ампаалык бырааһынньыкка киһи аһыллан да барбат, үөрэ-көтө аһыан да барбат, хата эрэ оннук курдук дьикти били киһи сааһырбыт киһи сыһыана дуотуга дуону тахсан кэлэр эбит. Оттон ол онон бүгүҥҥү остуол курдук үчүгэй тыыннаах буолбутугар эйиэхэ махтал уонна ити туох үгэһи традицияны тутуһуу хаһан баҕарар баар буолуохтаах. Уонна оттон наукаҕа школа диэн баар, Николай Алексеевич Тупиннаах диэн кэпсэтээччиппит. Уруйааччыларга эмиэ школа диэн баар. Ити биһи иҥинэн ол кыайан уопсай тылбытын булбаппыт оскуола туспат. Оскуола Ытыгылыыр дьоммут ытыгылыыр дьоммут тустуһуннара кинилэр позицияларын тустуһуннуттан кыаллыбакка дьар хаһан эрэ тиийэн ситимниир, тоҕо диэбэт. Только диэн ханнык оскуола аһыйаргын туһунан Оннук эрэ буоллаххына буолаҕын. Айар үлэҥ эмиэ оннугу ирдиир курдук буолан тахсар. Чон эн өйдүүрүн буолуо. Лена. Туохха үлэлии олордоҕуна 37 сыллардаах үлэлии олордоҕуна аҕаҕа оҕонньор Дьэ бу Былатыан Силэпсиэбэн быргырдаах аан дойдуну аймаан, кырыыс оҕону тоҕо тардан, бу чочур мураан үрдүн уоттатаҥҥын туох баар аймаххын бүтүннүү эстэрдин диэн. Дьэ, Былатыан Силэпсиэбэ этэрэ, билигин эн аттыгар олорон эн тыл көмүскүн дуоһуйа истиэх, ырыаҕын тойуккун ытыалыы истиэх киһи ким хаалла диэн ыйыппыттар. Ону Платон Васильевич бэйэтэ буруйар, ону толкуйдаан бараммын кырдьык наһаа харааһынным гынан баран эппиэттээтим диир. Дьэ кырдьык баҕар убайым оҕонньор оннук буолбута буолуо, ол гынан баран бу 180 мөлүйүөн үлэһит кылаас хараҕын өрө көрбүтэ кини киһи быһыытынан бэйэтэ быраап ылыммыта бу кыра дуо диэн. Биһиги ону оҥорбуппут, ол туһугар мин охсуспутум диэн этэн таһаарбыт. Дьонун курдук оттон бүтээри эн эмиэ били суорун омоллоон этэригэр дылы Таатта талаана элбэх киэҥ, иһитэ салааһыннаах, онон эн ол салааһыҥҥа эмиэ тиксэргэр диэн этэбин уонна дьон норуот туһугар.